En total, dos comision parlamentario a haya oportunidad pa haci pregunta na directiva di AZV. Aunke cu AZV ta un entidad autonomo y por introduci forma pa genera fondo riba su mes, pero e contribucion di gobierno di Aruba si ta keda importante y aki si e parlamentarionan tin hopi di bisa. AZV a sinta cu Comision Fiho di Finansa y Comision Fiho di Salubridad Publico di Staten riba e proposicion pa introduccion di un contribucion propio. A haya un splicacion amplio di henter e situacion di seguro medico general. Awe AZV, pa medio di director, a duna nos un bon splicacion di e combinacion di prima, cuanto ta costa, cuanto gobierno ta paga y kico pueblo ta haya na servicio. Y el a duna nos hopi informacion cu den parlamento nos lo por actua pa contribui na un mantene un cuido halto y keda pagabel awo y den futuro. Y den esey, AZV tin algun reto serio. E total costo di AZV ta mas o menos 350 miyon pa aña. Di esey, gobierno ta paga na prima pa su propio trahador un porcentahe grandi y banda di gobierno ta pa ley ta obliga pa duna un contribucion, landsbijdrage, cu awor aki ta surpasando 105 miyon, kiermen cu tambe for di punto di bista di finanzas publico ta importante pa e maneho di AZV di forma cu en berdad ta keda pagabel tambe pa pa di gobierno. E proposicion pa un contribucion propio no tabata bon bini serca tur parlamentario. Eigen bijdrage tambe bin manera cu gobierno a introduci 3 florin pa cada remedi riba un recept, kiermen si bo tin un recept cu tres remedi ta 9 florin, 9 florin pa recept. Tambe 5 florin pa bo bay bo dokter di cas y tambe si bo mester bay un emergencia cu no resulta emergencia, nan ta pensando riba 50 florin pa cu pueblo mester paga. Y m'a splica nan cu loke pa nos no ta aceptabel ta cu, m'a duna un ehempel aki, si ami como tata mi tin mi yiu anochi, hopi bia anochi ta keha un dolor y bo no ta dokter, bo por midi, imagina bo cu bo no tin 50 florin pa bay dokter, anto algo pasa bo yiu, ken ta responsabel awor? Te cu awor ta haci referencia na necesidad pa aumenta e entrada sin fiha riba e parti mas importante, segun e miembro di Staten, cu ta reduccion di gasto. Duna bo tres ehempel. Boticanan ta gana bon placa. Nos kier weta, con pa bay limita e ganashi di boticanan. Dokternan y nan clinicanan ta gana bon placa. Nos kier pa bin control di entradanan di e dokternan y nan clinica. Tres punto. Hospital ta e gasto di mas grandi di AZV. Nos kier mira nan bira mas eficiente pa baha e gastonan di hospital su operacion pa AZV. Tambe tin e situacion di receta mas remedi cu locual mester, cu tambe ta un punto di preocupacion. Husto no por paga pa pecador. Y nan bo ta weta. Si dokter di cas, por ehempel, en bes di duna recept, pa duna recept, nan mira nan pashent nan. Y no laga un pashent ta dokter y be dokter nan. No? Y dokter di cas mira nan pashent y bo ta receta nan loke segun e diagnostico medico nan mester, bo ta caba cu tur e mal uso of abuso cu tin hende nan ta haya, misa 5 paracetamol, 10 ibuprofen, nan ta acumula remedi na nan cas. Esey no por ta e obhetivo, pero husto no por paga pa pecador. Un otro punto cu a keda trata tambe durante e reunion ta e situacion di servicio medico cu tin actualmente. Manera e cantidad di dia cu tin warda pa bo haya, cantidad di dia, cantidad di siman, luna nan cu tin haya pa un specialista, e cantidad di ora cu bo warda pa e dokter di cas wak bo. Nan ta bezig cu e huisartsen pa nan hasi mas dus bereikbaar, maar mas accessibel. Cu bo no por bay haya cu husto paga pecador pa sobra e no haya e 20 number nan cu nan pone disponibel pa parti mainta. Y nos a comprende tambe basicamente cu door di cu den pasado a dicidi cu SVB no ta un cover e prome 2 dia di trabou, tin diferente doño di trabou ta exigi di nan empleadonan pa bay busca un carta di dokter of un carta di dokter, caminda cu ora hopi hende ta mainta sinta. Ta compitiendo cu esnan ta demandando servicio di un AZV dokter pa nan haya e carta di dokter pero no tin nada di haber cu AZV. Dus einan tambe como legislador, AZV haci un apelacion riba nos cu nos por haci esaki pasobra esaki tambe ta pone cu e impresion ta nace cu ta hopi druk na dokter of cu bo no ta haya number, bo no ta net, bo no ta bini remarca pa e number cu tin slot cu tin poni pa mainta. Con nos ta bay percura pa e acceso di pashent na e dokter ta mas miho y con nos ta percura pa limita e hecho cu hende ta bay despues di ora di trabou y door di esey costa asina cu costo ta subi. E un challenge, AZV ta bezig cu ne, cu minister di Salubridad ta buscando forma y nos como parlamento tambe den siman aki hunto cu e minister ta bay sinta wak kico mas nos por haci. E pregunta ta keda: cuido y atencion medico ta un luho of un derecho? E parlamentario Herdé e sigur lo kier bay, no lo kier bay back di manera cu tabata den pasado, cu e seguro medico, sin seguro medico general. Por lo menos awor cada un di nos tin oportunidad igual di cuido y atencion medico. P'esey ta importante pa sigui reuni riba e materia aki. Y mañan nos tin punto di bista di parti di AZV riba henter e reunion.